Yasama Naṣer, ansuf yis-k, tanemmirt imi d-terriḍ tiɣri i wass-agi n tagmat. Nebɣa ad nẓer amek i d-tesliḍ i wass-agi, d acu k-id-yewwin ar dagi, d acu tettwaliḍ deg wass-agi deg i d-nnejmaɛen watmaten-nneɣ di Montréal. Tanemmirt-im, a Masiba, ɣef leɛraḍa-agi. Nekk sliɣ s ccɣel-agi, s temlilit-agi n tegmat, segmi s ameẓẓuɣ, di gar-aneɣ, imi sɣarayeɣ taqbaylit, yewweḍ-aɣ-d lexbar belli ad temlil akka tasa d way turew dagi. Tagi d tagnit lɛali, awufan kul seggas ad tettili, akken ad nettemlili, xerṣum ad nettemwali kan akka d amwali, belli aql-aɣ nella, nezmer ad neddukel, nezmer ad nexdem kra, nezmer ad nettmeẓra, mačči kan d timlilin akka, imi d ass-agi atan yelha kullec. Lɣaci, Allah ibarek, yella wid d-yusan lɛeslama-nsen, wigad nniḍen ur ẓriɣ ara acu zeglen. Awufan, neɣ akka, ad tili temlilit axir n wakka, ad tennerni cwiṭ, ad tennerni cwiṭ, akken ad nesban i wudmawen-nneɣ, ur nettseḍḥa ara s ubernus, s tqendurt n Leqbayel, neɣ ula s winat mi s wannay-nneɣ, neɣ s wayen yellan nneɣ nekkni. Axaṭer ur nezmir ad t-nenker, d ayla-nneɣ, akken nella i ilaq ad ɣ-issinen medden. Ama s tmeslayt-nneɣ, ama s leɛwayed-nneɣ, ama s tkessiwin-agi akk merra i nesɛa. Hata. D acu twayeḍ ɣef wass-agi, amek i d-tesliḍ yis, d acu tettḥussuḍ mi akka d-truḥeḍ akkagi, twayeḍ-d atmaten-ik bedden-d s tqendyar n Leqbayel, s tibernyas dagi di Montréal? Yelha, aql-i ferḥeɣ aṭas, aṭas, aql-i gar watmaten-iw. Tagi d tagmat, d kemm i d-isawlen ar wass-agi. Aql-aɣ quand même nuzzel-d, newweḍ-d, nefreḥ, nufa-d akkagi atmaten-nneɣ. Tagmat mačči d ayen n diri, au contraire. Tagmat ur teswi ara iṣurdiyen, tagmat, akken qqaren, amek mi s-nnan ay aderɣal, d acu tettnadiḍ, ini-as d tafat. Nekkni d tagmat, netḥennec akkagi, voilà. C'est un pilier, tagmat. Ma ur nesɛi ara tagmat, aṭas i ilaq ad nettru. Azul fell-akent, azul fell-awen. Tanemmirt tameqqrant imi d-tgam tiɣri i usiwel-agi i d-giɣ akkagi si Montréal. Nekk d Masiba Tbuzid dagi si Montréal. Ferḥeɣ imi d-tqeddmem, imi d-truḥem ɣer wass-agi iwumi nsemma Ass n tagmat n Leqbayel. Uqbel ad bduɣ akkagi, uqbel ad hedreɣ yid-wen, bɣiɣ ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i widak i d-icerken yid-i ass-agi, wid i d-iqedcen yid-i, ila Yani, ila Murad, ila Muḥend, ila Meqqran Uceɛban. Ass-agi d ass ideg i d-nemyayar dagi, ncallah kul aseggas ad d-nseddu akkagi, ad d-nettemlili. Axaṭer tagmat d ayen i ilaqen fell-aneɣ, d ayen i ilaq ad tt-nessiweḍ ɣer zdat, ad tt-nqeddem ɣer zdat. Ma nebɣa ad nkemmel tudert-nneɣ, ma nebɣa arraw-nneɣ ad d-afen tadelsa s wacu ara kemmlen ddunit-nsen, ad d-afen ǧǧan-asen-d lejdud-nsen ayen s wacu ara qeddmen di ddunit. Nesɛa aṭas n leɛwayed yelhan, nesɛa aṭas n leḥwayeǧ i yelhan di teqbaylit-nneɣ i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Annect-agi irkelli ilaq ad t-id-nessufeɣ ɣer zdat, ilaq ad t-id-nessebgen, axaṭer ma ur d-nessebgen ara ayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, wakka ad t-id-isbeggnen. Ma yella kra, kul ass, kul ass kan ad nettcetki, ad s-neqqar, atan ila wayen i ɣ-ixuṣṣen, ila wayen i ɣ-ixuṣṣen, nettu ur d-neqqar ara ayen i nesɛa, ayen i nesɛa yagi i ɣ-iruḥ. Bɣiɣ ad d-neqqim, teẓram aṭas n medden i yemmuten ɣef tmaziɣt-agi-nneɣ, aṭas n medden i yemmuten ɣef teqbaylit, aṭas n warrac i yemmuten di tmurt n Leqbayel. Bɣiɣ ad nexdem dqiqa n tsusmi ɣef igahen-nni yakk i yemmuten ɣef teqbaylit-agi-nneɣ, ɣef igahen-nni yakk i yemmuten, i yefkan idammen-nsen ɣef tmaziɣt. Tanemmirt. Akka am nekni dagi, xas dagi nella nebɛed fell-asen, ul-nneɣ ur ixdim, ul-nneɣ ur iṣbir ara, axaṭer gma-k, anda ma telliḍ, anda ma teddiḍ, lǧerḥ n gma-k d lǧerḥ-ik, lǧerḥ-agi nesɛa dagi d win i yellan n watmaten-nneɣ di tmurt. Nebɣa ad sen-nini syagi, xas tamurt-nni teǧǧa-ten, xas tamurt-nni tekkes-asen tilelli, xas tamurt-nni tekkes-asen asirem, nekni dagi d nitni i ɣ-d-ittaken tudert, d nitni i ɣ-d-ittarran lkuraǧ, nekni neḥwaǧ-iten, taqbaylit teḥwaǧ-iten, axaṭer ma yella kra nitni ur bedden ara, nekni ur nezmir ara ad nbedd dagi, nekni ilaq ad nbedd fell-asen, nitni ilaq ad bedden fell-aneɣ, axaṭer tagi d tagmat. Lǧerḥ-nneɣ yella, yella, tamurt-nni tɣurr-aneɣ-d, tewwi-aneɣ-d ar dagi, wid-nni yellan dinna sufrin, wid yellan dagi sufrin, axaṭer ma ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ ur d-tufiḍ ara gma-k ar tama-k, d lḥaǧa tameqqrant i k-ixuṣṣen. d idammen-nneɣ i neǧǧa dinna. Ilaq ad ten-id-nesmekti, ilaq ad sen-nini, xas akkagi s wawal kan amecṭuḥ i nessaweḍ, ad sen-nini kan nḥemmel-iten, neḥwaǧ-iten, nekni tudert-nneɣ d tudert-nsen, tudert-nsen d tudert-nneɣ. Ilaq ad d-nesmektay, ama di ɛyud, ama di lweqtat d yemmuten, ama d ussan nniḍen, belli tagmat-agi-nneɣ, ilaq ad s-nbedd, ilaq ad tt-nḥader. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ daɣen, axaṭer tikwal nhedder aṭas ɣef tagmat-agi, nettader-itt-id kan s ayen icemten. Icba-d Rebbi ayen yakk d-heddren medden, ttun irkelli ayen akken i yelhan di tagmat-nneɣ. Tagmat-nneɣ heddren-d kan teɛreq, heddren-d kan truḥ, heddren-d kan atan winna iḍlem winna, atan winna yexdem lḥaǧa i winna. Nettu leḥwayeǧ timeqqranin, nettu belli s tagmat-agi, acḥal n leqrun ayagi iseg i nuder, iseg i neqqim, iseg i ɣ-d-mazal dagi, imi d-nbedd dagi ass-agi d atmaten d tiyessetmatin, mazal tagmat-nneɣ, mazal-itt ass-a, mazal-itt azekka, mazal-itt ad tqeddem ar zdat, mazal-itt ilaq ad tt-nawi nekkni, ad tt-yawin akka ad tqeddem ar zdat. Ilaq tura ad nebdu ad d-neḥku ayen i yelhan di tagmat-nneɣ, mačči kan d ayen i icemten. Tagmat-nneɣ ma tmuqyem, mmaren idammen ɣef tmaziɣt, mmaren idammen ɣef teqbaylit, mmaren idammen ɣef tmurt-nni-nneɣ, axaṭer iɛdawen ssemsaden ijenwiyen gar-aneɣ, iɛdawen bɣan ad nenqeḍ, nekkni ur nenqeḍ ara, nekkni tagmat-agi-nneɣ ad tt-nḥader. Tagmat-nneɣ tessaweḍ-d aṭas n leḥwayeǧ, tessaweḍ-d tamaziɣt di lakuy, tessaweḍ-d tamaziɣt ad tt-neqqar, tessaweḍ-d tamaziɣt aql-aneɣ nbedd-d dagi, nbedd-d gar leǧnas, ur newḥic, nefreḥ s wayen i nella, s tqendyar n Leqbayel, d ibernyas, irgazen tuyawin, s wayen i d-fkan yejdud-nneɣ i nteddu, ama dagi, ama di tmurt, neḥwaǧ irkelli Iqbayliyen-nneɣ ad d-ssufɣen ayen i ɣ-d-ǧǧan yejdud-nneɣ ad t-id-rren ar zdat, axaṭer ma ur t-id-nerra ara ar zdat, ad nleḥḥu ar deffir, ma ur t-id-nerra ara ar zdat, ad nenqeḍ. Ilaq mkul yiwen seg-neɣ, ilaq ad d-ismekti d acu i yesɛeddan i yelhan akked watmaten-is. Tagmat-nneɣ nḥekku-d kan f ayen i icemten, wa yemmecčaw akked gma-s, wa ur yuɣal ara ar gma-s. Bac ad wen-d-iniɣ akka temmecčaweḍ akked gma-k, ilaq ad tḥemmleḍ, xaṭer ma ur temmecčaweḍ ara akked gma-k, ur tḥemmleḍ ara. Nekni tagmat-nneɣ aṭas i d-illan gar-as, aṭas imesbaṭiyen i yellan, llan iɛdawen, kecmen-d gar-aneɣ, bɣan ad nemfaraq, ẓran ma nemfaraq ur nettkemmil ara ar zdat. Ssemsaden tijenwiyin gar-aneɣ, nekni tijenwiyin-agi ilaq ad tent-nekkes tura, ilaq di lweqt ideg ara neqqim, ad nemsmuqay, ad neṭṭef tagmat-nneɣ, ad d-nini tella dagi, mazal-itt ad tili, xas iɛdawen llan, nekni dagi i nella. Ilaq ad nettbeddad akkagi, mačči d asmeɣriwin kan ideg ad nettbeddad, ur nettraǧu ara ad yili kan yeḥzen bac kan ad nbedd, ilaq kul ass ma ad nekker, ad nemmekti, illa gma-tneɣ, illa win i yellan ar tama-tneɣ, ilaq ad s-nbedd, xas mačči d atmaten tfamiyin ixerruben, d atmaten idammen i nella irkelli dagi, ass-a ɣ-d-icerken ass-agi, mačči d tagmat n baba-t neɣ yemma-k, d tagmat idammen, d tagmat n Leqbayel, d tagmat Imaziɣen. Tanemmirt tameqqrant imi d-tbeddem ass-agi. Ncallah tagmat-nneɣ ad tidir, ncallah ad nqeddem ar zdat. Ncallah wigad-nni yakk i ixeddmen ɣef tmaziɣt ad iffeɣ ixeddim-nsen ar tafat. Ncallah arraw-nneɣ ad d-afen illa wayen i d-ǧǧan yejdud-nsen, illa s wayen akk i ar zdat, axaṭer tamaziɣt-agi tura fell-aneɣ i tella, taqbaylit-nneɣ tura ɣef arur-nneɣ i tella, ur ilaq ara ad nebru i wayen i d-xedmen yejdud-nneɣ, ilaq ad nkemmel ar zdat, ilaq ad nqeddem, ilaq ad d-nini yecbeḥ, ilaq ad d-nini tagmat-nneɣ. Win yemmecčawen akked gma-s ad yuɣal ar gma-s, ulac tagmat ur nemmecčaw ara, di leǧnas irkelli kif kif, ma temmecčaweḍ akked gma-k, axaṭer tenniḍ-as tidet, gma-k ilaq ad s-tiniḍ tidet, lameɛna gma-k ilaq ad temṣalaḥeḍ yid-s, ilaq ad tuɣaleḍ ɣur-s, ilaq ad nettut irkelli ayen i ɣ-iferqen, ayen i ɣ-ibḍan, ayen i fagi d-ḥekkun yiɛdawen, i ɣ-irran di ṭṭerf, ilaq ad d-nennejmaɛ, axaṭer ma ur nennejmaɛ ara d tamaziɣt-nneɣ i iruḥen, ma ur d-nennejmaɛ ara d taqbaylit-nneɣ i iruḥen, ma ur d-nennejmaɛ ara d tagmat-nneɣ i iruḥen, ma ur d-nennejmaɛ ara d tudert-nneɣ i iruḥen, d arraw-nneɣ i iruḥen, bla ma ẓran wayen i d-ggan yejdud. Lejdud-nneɣ ǧǧan-aɣ-d agerruj ameqqran, ǧǧan-aɣ-d acḥal n leqrun, win i d-ikecmen ɣer tmurt-nneɣ, win i ɣ-isteɛmren, win i d-ikecmen, nezmer-as, nezmer-asen, mazal ad nidir, mazal ad nkemmel, ilaq ad nettnejmaɛ akkagi mkul ass, tagmat ar tagmat, akka nkemmel ar zdat. Tanemmirt tameqqrant. Ansuf yis-k. Tanemmirt tameqqrant imi d-truḥeḍ ass-agi tebded-d ar dagi ɣur-neɣ. D acu tessarameḍ seg ibeddi-agi i d-nbedd akkagi dagi di Montréal, i Iqbayliyen si Montréal? Atan twayaḍ ruḥent-d tuyawin-nneɣ s tqendurt n lejdud, taqendurt n Leqbayel. Ruḥen-d irgazen s ubernus, leɛwayed n lejdud-nneɣ. D acu tettmenniḍ i wass-agi, i Iqbayliyen-nneɣ, i tagmat-nneɣ? Isem-is, di tazwara, weltma-tneɣ Masiha, am d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, kemm i d-yessawḍen i tiɣri-agi. Ur nezmir ara ad nettruḥ ara ar tiɣri am takken, laxaṭer-nni taki qqaren-as d tiɣri n tegmat. Yella lemtel, Leqbayel qqaren-ak, yir tagmat am kalitus, ma ɣezzif messus, tili s akin ay tt-yerra. Ihi nekkni tili ad tt-id-nerr ar daki, nettxemmim ɣef widak yellan di tmurt, nettxemmim ɣef widak yellan daki, kra n Uqbayli anda yella nettxemmim fell-as, i wakken ad tishil tidirt-nneɣ, i wakken mkul yiwen ad d-yefk d acu umi yezmer. Voilà, i wakken ad texfif temɛict, axaṭer tura twalaḍ belli ur teshil ara lḥala, dɣa surtout di tmurt teṣɛeb mliḥ liḥala. Nekkni ad d-nini belli d tagmat kan ad tifren wannect-agi, d tagmat ay s-ixfen taɛkumt. Annect-agi d-wayeḍ, nekkni nwaya-t-id mazal asirem n tagmat-nneɣ, aṭas n medden i d-iqqaren tagmat-nneɣ uyac-itt. D acu d-wayeḍ akkagi dagi, d acu i nezmer ad d-nini i waytmaten-nneɣ, akka d-ddukiyen, akka d-akin ɣef tagmat? Isem-is tagmat, a Massi weltma, tella, tella, laxaṭer même wid ur d-yusan ara ass-agi, kul ḥaǧa acu t-yeṭṭfen, umeɛna ttxemmimen ɣef tegmat, ttxemmimen ɣef lemḥibba, ttxemmimen ɣef ad ɛawnen. Tagmat tella, tella. D lekdeb win ak-inin ulac tagmat, tella. Tura tella, meḥsub ilaq kan ad nexdem wakken ad timɣur aṭas, ilaq kan ad nexdem wakken mkul yiwen ad d-yefk d acu umi yezmer, mais umneɣ belli tagmat tella u mazal-itt. La preuve, aql-aneɣ daki, llan imeddukal-nneɣ ur neẓri ara aṭas ayaki, neẓra-ten ass-agi. Annect-agi acu i d-yewwin, d tagmat, d tiɣri ɣef tegmat tella, nekk umneɣ yes belli tella, ad nexdem kan akken d-nniɣ i wakken ad timɣur, ad tifrur, ad timɣur. Azul a Murad, ansuf yis-k, keččini d gma-k ur d-iqqareɣ tamaziɣt di lakul n Inas. Tgiḍ-d afus di leqdic-agi umi d-ssawyeɣ, yukan ur tellam ara kunwi, ur d-nessawaḍ ara annect-agi. Acimi i d-truḥeḍ, tefkiḍ-d afus ɣef tiɣri-agi n tagmat n Leqbayel? Akka, Masiba, ulac ayen i yugaren tagmat, ulac ayen i yifen tagmat. Tagmat-agi-nni, bla tagmat, ur yezmir ad yili wayen tebɣiḍ. Tfehmeḍ? Ass-agi-nni, mi d-tessawleḍ kemm a Masiba, bac ad nejmeɛ ɣef tegmat, nruḥ-d. Nruḥ-d ɛla xaṭer d annect-agi d ṣṣeḥ, ilaq ad nessexdem aṭas. D annect-agi ilaq ad nwali amek ara ad nerr tagmat, seg tella tegmat, ma ad nwali amek ad tt-nessijhed gar-aneɣ s Leqbayel, ɛla xaṭer neḥwaǧ-itt, imi ayen i ɣ-d-, ẓẓur-agi i ɣ-d-yezzin, i yebɣan ad ɣ-yawi, ur nezmir ara ad t-nqabel bla ma yella ulac tagmat. Atan d acu i d-yewwin nekkini ass-agi, umneɣ s tiɣri i d-tefkiḍ kemmini, u usiɣ-d, ferḥeɣ aṭas, aṭas. Tanemmirt tameqqrant. D acu tettmenniḍ ass-agi, d asuma nettɛawad mkul aseggas, neɣ d ass kan ad neǧǧ akkagi, neɣ amek i tettwaliḍ keččini tiɣri-agi-nneɣ, ma ad tt-nnerni, ma ad tt-nkemmel, ma ad tt-nqeddem ar zdat? Tignatin-agi-nni, temlilit ɣef tegmat, tewwi-yaɣ-d ad t-nerr d timlilit ara yilin yal amkan, ama dagi, ama di tmurt, deg Iqbayliyen, ar yal taddart, yal tamdint. Tura mi tt-id-nebda akkagi-nni, akken i sent-teqqar Rebbi ɣef ccada, akken qqaren akken i mi d-tebdiḍ akka tewwiḍ tikti-agi, nekkni ad neɛreḍ ad tt-nessijhed akken i ad tt-nerr d ass ara d-ittuɣalen yal seggas. Ass-agi ad nebda-tt dagi di Montréal, meɛna nessaram akka ar zdat, iseggasen ad d-iteddun, ass n tegmat-agi-nni ad yuɣal d ass ara d-ittuɣalen di yal tama n tmurt n Iqbayliyen u di yal tama n tmura n ddunit. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant a Murad. Akka bɣiɣ ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wigagi akk i d-ibedden dagi, Iqbayliyen-nneɣ i d-iddan yid-neɣ ass-agi si Montréal, 26 september. Nemyal-d ass-agi i wass iwumi nsemma ass n tagmat. D ass i wacu i nebɣa ad nessiweḍ i watmaten-nneɣ i yellan di tmurt asiwel. Nebɣa ad sen-nini xas tamurt-nni tenɣa-ten, xas tamurt-nni teǧǧa-ten, neẓra lḥif i iɛeddan fell-asen, Nekni nettxemmim, ama ṣṣbeḥ, ama tameddit, ma ad d-nekker, win-nneɣ ur ihenna ara, ur netthenni ara, ḥaya ma neẓra llan, ḥaya ma llan di telwit i yihan, ḥaya ma tuɣa-d tudert-nsen. Nebɣa ad d-nini, numen s tagmat-agi-nneɣ, imi d-teddam irkelli dagi ar ɣur-neɣ, ḥarmi tumnem s tagmat-nneɣ. Tagmat-nneɣ mačči d timutin i tmut, tagmat-nneɣ temfaraq am akken i tettemfaraq tirk tegmatin n ddunit. Ay d awen-ssemsaden d ijenwiyen gar-aneɣ, nekni tura ilaq ad neḥrec, ilaq ad nissin, ilaq ad nuɣay wa ɣer wa, axaṭer tagmat-nneɣ yis i d-nessaweḍ annect-agi n leqrun-agi i d-nessaweḍ. Win i d-ikecmen, win i yeffɣen si tmurt-nneɣ ur izmir ara. Nebɣa tiyawin n Leqbayel irkelli ad d-tessufɣeḍ taqendurt n lejdud di tmurt n Leqbayel, ad d-tuɣal lhiba ɣer tmurt. Nebɣa irgazen-nneɣ ad d-ssufɣen ibernyas i s wacu i tteddun yejdud-nsen, akka ad d-tuɣal lhiba ɣer tmurt. Nebɣa imdanen irkelli, leǧnas merra ad ɣ-d-wayin d atmaten, d Iqbayliyen, d Imaziɣen, nbedd dagi ass-a, ad nbedd azekka, tudert-nneɣ ur tettmettat ara, tudert-nneɣ tella, ad tqeddem ar zdat. Tanemmirt tameqqrant. Ncallah, ass-agi nefka-d tiɣri si Montréal, ncallah ussan nniḍen ad tt-id-nsel si tudrin irkelli, ama di tmurt n Leqbayel, ama di tudrin nniḍen n ddunit. Taqbaylit-nneɣ, tamaziɣt-nneɣ, tagmat-nneɣ ilaq ad d-iyi. Ncallah ad ɣ-d-tesferḥem irkelli, ncallah ad nefreḥ irkelli ɣer temlilitin am tagi. Tanemmirt tameqqrant. Tessawel-d tagmat nella, mi neṭṭef abrid ad naweḍ, mi neṭṭef abrid ad naweḍ. Tirrugza ur trehheb ur tettnuz, aql-aɣ da d nekni d ṭṭleb deg wul. Tirrugza ur trehheb ur tettnuz, aql-aɣ da d nekni d ṭṭleb deg wul.